Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hafuin enkontru ho grupu Tony Blair, hodi halo avaliasaun ba planu programa promosaun turizmu Timor-Leste, tinan 2024, perante jornalista sira iha salaun sala reuniaun Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Palásiu Governu, Kinta ne'e, konsidera meiu komunikasaun sosiál, tantu privadu no públiku, hanesan pilár importante ida ba Timor-Leste. Média ne'e importante, média ne'e pilár demokrasia, pilár ba unidade nasionál, pilár ba mós promosaun Timor-Leste ba mundu. I ohin iha ami-nia hanesan diskusaun, ha'u hato'o katak mundu sei koñese Timor-Leste agora ba oin, no mós uluk tanba papél média nian. Expedito reforsa tan katak, bainhira iha atividade ne'ebé de'it, média mak tenke halo kobertura ba atividade sira, hodi espalla ba públiku hodi hatene. Atividade iha ne'ebé de'it, média maka tenke halo kobertura, atu nune'e atividade ne'e bele boot to'o iha ne'ebé, bele barak to'o iha ne'ebé, mas se povu, komunidade la hatene, entaun la iha signifikasaun, la iha signifikadu. Governante ne'e mós esplika katak, média nu'udar meiu atu halo promosaun ba setór oioin no dezenvolvimentu Timor-Leste, liuhusi divulgasaun informasaun ba públiku. Tanba ita-boot sira, média, ho nia meius komunikasaun sira ne'ebé iha, importante nafatin ba Estadu, ba governu, atu nafatin publika, promove Timor-Leste ba iha mundu. Ne'e ka? Ne'ebé atividade ohin ami la'o daudaun, ami ko'alia ne'e, atu oinsá persepsaun públiku nian ba atividade Prezidénsia da Repúblika nian, i oinsá média nia haree, persepsaun média nian ba atividade sira-ne'e ba oin. Liuliu promosaun Timor-Leste, iha área turizmu, área kultura, área desportu, ba iha tema edukasaun, no mós área média rasik ba iha mundu. Tuir SEKOMS, jornalista sira tenke orgullu, tanba hanesan média tenke independente, nafatin publika no promove Timor-Leste ba mundu. Entretantu, avaliasaun ba PPTTL tinan 2024 realiza ho objetivu atu avalia impaktu potensiál ambientál, sosiál no ekonómiku sira husi polítika, planu no programa promosaun turizmu Timor-Leste tinan 2024. Atu avalia prosesu operasionál PPTTL tinan 2024, hodi identifika área obstákulu sira no potensiál ba hodi hadi'a, ikusmai bele otimiza liu dezempeñu liuhusi mudansa sira ne'ebé sujere ba sistema sira, prosedimentu sira, no alokasaun rekursu sira, hodi atinje efisiénsia no efikásia boot liu iha atinjimentu organizasaun programa nian.